Tere ka minu poolt. Urtikaaria on selline haigus, mida te nüüdseks juba olete eelnevast ettekandest aru saanud, et see ei tähenda mitte ainult kupla ehk nõgestõbe, mis meie jooks nagu esmasena assotsieerub urtikaariaga, vaid sinna juurde käib ka angioödeem. Ja angioödeem kui selline võib siis enamasti urtikaaria puhul just tabada näopiirkonda, kuid võib esineda kätel ja võib esineda ka jalgadel, kätel ja ka limaskestadel. Angioödeem on siis termise alumiste kihtide turse, submukoosast turse, limaskestadel turse ja kubel kui selline tekib siis termise ülemisse kihti piirdunud tursealana. Kubel ja angioödeem mõlemad väga sageli võivad anda sügelustunnet, aga võivad anda ka põletus- ja kipitustunnet, ehk siis võib olla ka ilma sügelustundeta. Mis on urtikaaria puhul oluline on see, et kui me nüüd diferentsime teda eelnenud kõnelejast, siis siin puhul angioödeem on lühiajaline, ehk siis ei püsi 2-3-4 päeva, vaid tavaliselt annab esimese ööpäeva jooksul järgi. Väga sageli, nagu ma ütlesin, nii angioödeem kui urtikaaria võivad esineda koos. Kirjandusandmetel on need protsendid kõikuvad, et on nad siis angioödeem ja urtikaaria koos või siis on ainult angioödeem või on ainult kublad, aga väga sageli nad võivad enamustel patsientidel erinevatel vormide puhul esineda üheaegselt. Ja mis asja on urtikaaria? Urtikaaria tekkes on väga oluline roll just nuumrakud ja nende pinnal olevatel nuumrakud, nendel IgE antikehade retseptoritel. Ehk et kui nüüd mingisugune agents selle urtikaaria vallandab ja see agents võib olla infektsioon, see agents võib olla mingi muu ravim, allergeen, siis see nuumrak aktiveeritakse ja see aktivatsiooni tulemusena vabanevad mediaatorid, mis siis meile kaebusi põhjustavad. Ja see nuumraku aktivatsioon ei pruugi olla ühene. Ehk siis siin võib olla tegemist nii autoimmuunse geneesiga, kus siis on erinevad IgG-tüüpe antikehad, mis siis seonduvad nuumraku pinnal juba oleva IgG-tüüpe antikehaga, mis on selle nuumraku ära sensibiliseerunud. Võib olla see IgG-tüüpe antikeha seondub otse selle retseptoriga. Või siis puhas allergiline reaktsioon, ehk meil on mingisugune allergeen, mis seondub nuumraku sensibiliseerunud antikehaga ja see aktiveerib nuumraku, nuumrakust vabanevad mediaatorid, milles siis peamine on histamiin ja see tekitab meile selle kaebuse need sümptomid, mida patsient meil esitab sügelus, turse, erüteem ja ka angioödeem. Urtikaariat üldiselt me saame jagada suures laadus kahte gruppi. Meil on äge urtikaaria ja meil on krooniline urtikaaria. Ma olen enam kindel, et kõik te olete ise kogenud mingil hetkel teatud episood ägedast urtikaariast ja teil kindlasti enamusel on mingisugunegi patsient, kellel olnud raske mägeda urtikaaria episood. Natuke vähemal teist ehk on ka kroonilise urtikaariaga patsiente. Aga äge urtikaaria on väga sageli kas allergiatest tingitud või infektsioonidest tingitud. Ja lastel on ta enamasti just infektsioonidest tingitud. Et võiks öelda, et kuskil ligikaudu 80% laste ägedatest urtikaariatest on seotud kas enteroviiruse, adenoviirusega, mõnikord ka isegi gripiviirusega, on ka Epstein-Barri viirusega seotud ja on ka parasitaarsete infektsioonidega seotud urtikaariat. Ja sellistel puhkudel nii-öelda see urtikaari episood tuleb, me kupeerime selle episoodi ja see ei pruugi üldse korduda edaspidelus. Kui on tegemist ravimist indutseeritud urtikaariaga, siis nii lastel kui täiskasvutel on siin väga sageli, võivad olla põhjuseks ensaidid, võivad olla põhjuseks näiteks penitsiliinir ja antibiootikumid, mis sagedamine urtikaariat annavad. Samuti võib urtikaariat põhjustada ka radiokontrastaine uuringud, mis siis mitte spetsiifiliselt aktiveerivad nuumraku ja seetõttu meil avaldub urtikaaria pilt. Lisaks sai siin meie esimeses loengus räägitud anafülaksiast, ehk siis ka erinevad putukad pisted võivad põhjustada generaliseerunud urtikaariat ja lisaks need toiduallergeenid, mis sageli esimese poole tunni jooksul mõningad veidikene hiljem võivad siis avaldada ka urtikaarse lööbena. Lisaks nendele tavapärastele juba tänasest tuttavatele asjadele võib ägeda urtikaaria põhjustada ka füüsiline faktor, ehk siis äge kuumus, külm, vibratsioon ja neid põhjuseid on erinevaid.
aga need enamasti jäävad nii-öelda korduma ja nendel patsientidel sageli esineb siis krooniline urtikaaria. Ja kroonilise urtikaaria kriteeriumiks on see, et patsientil on olnud kaebused praktiliselt igapäevaselt ja vähemalt 6 nädalat järjest. Ja kroonilise urtikaaria omakorda me saame jagada nii-öelda 2 gruppi. Meil on indutseeritav krooniline urtikaaria, kus siis on meil teada mingisugune füüsikaline faktor, mis selle urtikaaria on põhjustanud. On ta siis külm, kuum, päikesevalgus, samamoodi vibratsioon, vesi, kolinergiline urtikaaria, mis siis tekib siis, kui patsient kuumas higistab. Ja võib-olla kontakturtikaariat. Jätsin praegu siin üle hüpates vahele urtikaaria faktiitse, ehk siis me niinud tehislik urtikaaria, ehk siis see, kui patsient ise endale urtikaaria kublad peale kratsib, sest et ta inimesel on nahk hüperreaktiivne, ta reageerib ka mehaanilisele ärritusele, ehk siis puhas ennast niimoodi sügamine ja kratsimine vallandab inimesele kublalise lööbe sellesse kratsitavasse alasse, nagu näha selles alumise vasakpoolsel pildil. Ja teine urtikaaria vorm, millest ma enne ka üle õppasin, oli hiline rõhuurtikaaria. See on siis nüüd selline vorm, kus patsient kas pikalt püsti seistes või siis näiteks jalgrattaga sõites, pikk füüsiline koormus, pikk surve teatud keha osale põhjustab turse selles keha osas võib-olla 6-7 tundi hiljem. Ja see urtikaaria vorm urtikaaria alavorm väga sageli avaldub just koos spontaanse urtikaaria, ehk siis teiste kroonilise urtikaaria vormidega. Ja mul on näidata teile üks noorem naisterahvas, kes siis teadas küll, et tal on urtikaaria, aga tal oli vastupandamatu soov minna kevadise ilusel ilmal mehega jalgrattaga sõitma. Ja tema jalgrattaga sõit tipnes siis sellega, et kogu tema nii genitaalide piirkond kui ka ülareis oli turses selle järgselt. Ja ma juba hetke mainisin tagasi ka spontaanset urtikaariat. See on nüüd meie vana nimega idiopaatiline urtikaaria, see, mille korral me nüüd põhjust just nagu ei tea. Aga nüüdseks on ta nimetatud spontaanseks sellepärast, et see urtikaaria ei teki konkreetselt ühegi vallandaja tulemusena, vaid ta tekitab spontaanselt. Enamasti just vastu hommikut ja selget seost eelnevate tegemiste või tegutsemistega ei ole olnud. Ja see krooniline spontaanne urtikaaria on siis kõige sagedasem kroonilise urtikaaria vorm. Võiks öelda, et umbes 2/3 kroonilise urtikaaria juhtudest põevad just spontaanset vormi. Ja enamasti on need õitsvas keskeas kõige paremas eas naisterahvad, 20-40 aastat ja just nii-öelda töötavas eas inimesed. Ja see on ka seetõttu nii-öelda nendele kõige raskem, et kuna sa kunagi ei tea, mis hetkel see haigushoog siin tabab ette aimamatult ja ta on inimestele sotsiaalselt väga, väga kurnav. Urtikaaria läheb üle ise mingil hetkel, aga kahjuks ei oska keegi teile öelda, millal see hetk saabub. Spontaanse urtikaaria korral valdavasa patsiente saab oma haigusest lahti 5 aasta jooksul, aga on võib-olla 5. patsiente, kes peavad seda kannatama 10 ja rohkemgi aastat. Ja kui patsientil on raske haiguskulg, ehk tal on väga ulatuslikud lööbed, kui tal on kaasub angioödeem või temal on lisaks selle spontaansele vormile kaasub ka mingisugune indutseeritav vorm ja tal on ka autoimmuunsuse nähud, siis nendel patsientidel väga sageli see urtikaaria kestab kauem. Ja kui inimesel on haigus, mis eeldatavasti kestab võib-olla 5, võib-olla 10 aastat, ta ei tea, mis hetkel seda tabab, siis on see sotsiaalselt ja emotsionaalselt väga kurnav. Ta häirib sinu tööelu, ta häirib sinu sotsiaalselt elu. Inimesed enamasti kapselduvad tubadesse ja ei käigi kuskil. Sellest nii-öelda meeleolulangus, ööuni on häiritud ja võiks öelda, et keskelt läbi pooled nendest patsientidest omavad ka mõnda psühiaatrilist diagnoosi, mis on just tingitud või enda alguse saanud nende nahahaigusest. Ja kuidas siis selliste urtikaariaga patsientide läheneda? Kui tal on ägeda urtikaariaga patsient, siis tegelikult ei pea te temaga rohkem mitte midagi tegema, kui väga põhjalikult rääkima. Ehk et ei ole vaja teha ulatuslikke uuringuid, ei ole vaja teha vereanalüüse, kui teil ei ole selleks selget viidet. Kui teil on teada, et patsientil oli infektsioon, siis tõenäoliselt on see infektsiooni järgne urtikaaria. See patsient vajab ravi, vajab abi, aga täpsustavaid uuringuid tõenäoliselt vaja ei ole. Kui siis just ei ole vaja kindlaks teha infektsiooni tekitatud odaravida. Mida te peaksite patsiendi käest uurima, on see, et millal tekkis
Ehk siis mitte see, et millal tekkis kroonise vorm puhul näiteks tänase lööve, vaid et kui kaua ta see lööv üldse on olnud. Millistel hetkedel ta nägeneb? Kas see on nii-öelda hommikupoole ööd või ägeneb ta õhtul? Kas see on tal tööga seotud? Kas ta on tegevusega seotud? Kui kaua üks kubel püsib, mis on väga oluline diagnostiliselt, et kindlaks teha, et kas tegemist on urtikaariaga või tegemist on hoopiski vaskuliidiga. Kui on, kas on mingisugused provotseerivaid faktoreid? Kas on mingi konkreetne situatsioon või konkreetne toit või söök, mille järgi patsiendi kaebused tekivad? Ja lisaks siis ka nii-öelda hormonaalsete muutustega tuleb nii-öelda arvestada, et ka naiste rahvad, kui tekivad angioödeemid ja need kipuvad käima teatud tsükliga, siis tasub jälgida, et kas see ei ole see seotud östrogeenide ja kas see angioödeem ei ole hoopiski mitte urtikaaria, vaid hoopiski hereditaarne angioödeem, et kas see ei ole ka perekondliku foonidega. Objektiivne leid, jah, tuleb hinnata, kui kuplas inimene on. Inimeste hinnangud oma kubladele, oma hädadele on väga subjektiivsed, ehk et inimene, kellel on kolm kupla, võib olla surmhaige ja inimene, kellel on võib-olla 5 cm puhast nahka, ütleb, et täna polegi väga viga. Ehk et objektiivne leid tuleks nii-öelda objektiivselt hinnata, aga ma kohe näitan teile, kuidas teil seda lihtsam teha on. Ja diagnostilised uuringud, tõi neile just täpselt 3 uuringut. See on see, mida ühel kroonilise või siis ka ägeda urtikaaria puhul, kui teil on teada, mis see foon on, millised uuringud teil tegelikult vaja teha on. Hemogramm, setereaktsioon ja C-reaktiivne valk. Näidata ära, kas on tegemist infektsiooni mingisuguse fooniga, kas on mingisuguse hematoloogilise haigusega või kas on tegemist põletikulise fooniga. Kui me need 3 tükki välja lülitame, kõik need analüüsid on korras, ja patsiendil ei ole konkreetselt ühtegi selget viidet mingisugusele muule patoloogiale, siis tegelikult me täpsustavad uuringuid väga tegema ei peagi. Ja kui meil on mingid ravimid, mida marrame, et patsiendi urtikaaria on tekkinud nende ravimite võtmise ajal, siis need ravimid tuleb hetkel ära jätta, teha nii-öelda paus ja kui kaebused kaovad, siis me tõenäoliselt oleme kätte saanud patoaine. Ja siia ma olen toonud mõned uuringud, mida siis tuleks teha, kui teil on tekkinud patsiendiga vesteldes kahtlus mõne konkreetse kaebusosas. Kui on allergiakahtlus, siis teete allergiauuringuid. Kui on teatud füüsikalistele provokatsioonidele, füüsikalistele vallandajatele kahtlus, siis suunate patsiendi täpsustajatele uuringutele, nii allergoloogid teevad provokatsioondest kui siis ka nahaarstid sõltuvad provokatsiooni vajadusest. Samamoodi, kui teil on patsient, kellel kublad püsivad üle 24 tunni, üks kubel püsib üle 24 tunni, kubla kadumise järgi jääb sinna pigmendilaik, kui see kubel on valulik või kaasnevad süsteemsed nähud või on petehjad kuskil, siis sellisel juhul tuleb saata patsient kiiremini nahaarsti juurde, et teha nahabiopsi ja välistada vaskuliit, urtikariaalne vaskuliit. Samamoodi autoimmuunuuringud, infektsioonide uuringud, kasvajamarkerid, ikka ainult siis, kui teil on selleks selge kahtlus. Ja kuidas siis läheneda ühele suksele patsiendile? Kui meil on angioödeem, esimene mõte, kas patsient väga suur osa meist kasutab antihypertensiivseid ravimeid, kas patsient kasutab hakainhibiitor ravi, kui patsient kasutab hakainhibiitor ravi, kas seda võimalik vahetada, kui vahetamise järgselt patsient saavutab oma urtikaarias või angioödeemis remissiooni, siis järelikult oli see hakeindutseeritud angioödeem. Kui meil nii-öelda tekib kahtlus perekondlikule või siis omandatud angioödeemile, siis tuleb teha vastavad uuringud, nagu doktor Savisaar hetkel just hetk tagasi teile rääkis. Kui me sealt saame haiguse kätte, siis meil on diagnoos olemas. Teiselt poolt, kui meil on kublad ja meil, just nagu ma hetk tagasi rääkisin, meil on süsteemsed sümptomid, meil on palavik, meil on liigesvalud, siis me kahtlustame kas mingit põletikulist haigust või siis kahtlustame vaskuliiti. Need on ka kiiresti selgeks tehtavad biopsia näol või siis vereanalüüsist autoimmuunanalüüside abil. Ja kui me siiamaani ei ole ühtegi põhjust leidnud, aga meil on mingi indutseeritav faktor, siis tuleb indutseeritav faktoriga tõestada, et see tõepoolest patsiendi kaebuse esile kutsub ja me saame indutseeritava urtikaaria. Ja kui me ikka veel ei ole mitte midagi leidnud, siis järelikult istume me selle koha peal, kus meil on krooniline spontaanne urtikaaria. Ja mida me selle patsiendiga teeme? Kõigepealt me uurime ära, kui väga hädas see patsient on. Et nagu me kõik väga hästi teame, et inimeste emotsioonid ja hinnangud on subjektiivsed, sest selleks, et objektiivselt hinnata, tuleks hinnata iga patsiendi reaktsioone kubla osas ja sügele osas iga päev.
Ehk siis see on lihtne nii-öelda tabel, mida patsient saab kodust täita, hindab ennast, mitu kuplad on, loeb kokku, mitu kuplad on päeva jooksul on, kui väga see teda häirib ja paneb selle numbri endale kirja. Näiteks on tal alla 20 kubla, sealt ta saab ühe punkti ja see teda eriti ei häiri, siis saab ta saab veel ühe punkti, paneb nüüd üks ja üks kirja, saab kokku päevaskooriks 2 ja nii ta jälgib ennast 7 päeva. Ja see 7 päeva skoor annab meile tegelikult ilusa nii-öelda ülevaate keskmiselt selle kohta, kui äge, kui objektiivselt äge on patsiendi urtikaaria nii-öelda haigus hetkel ja milline on see raskusaste ja vastavalt sellele me oskame siis ka patsiendi paremini aidata. Väga sageli, kui patsient saab oma urtikaaria, kes ütleb, et ma ei söö mitte midagi ja mul ei ole ühtegi allergiat ja väga sageli tõepoolest allergiat ei peagi olema, aga me sööme toiduaineid ja toite, mis kas sisaldavad ise histamiini või teisi biogeensüdamiine või siis vabastavad organismis neid mitte immunoloogiliste, vaid siis puht nii-öelda füüsikaste ja keemiliste reaktsioonide tulemusena. Ja olen toonud siia terve pika nimekirja toiduaineid, mida üks urtikaaria patsient ei peaks sööma. Siin nimekirjas pole mitte ühtegi eluks vajaliku asja, ilma milleta me mõnda aega hakkama ei saa. Ja seda dieeti võiks jälgida 3 nädalat. Kui me 3 nädalat vastu peame, siis on selgelt näha, kas sellest toidu korrigeerimisest on meie lööbele kasu või ei ole. Ja osalt öelda, meie urtikaaria patsiendid kõik paneme selle dieeti peale ilma vastu vaidlemata ja ei jäta neile ka nii-öelda väga sõnaõigust. Ja tegelikult paljudel ta aitab, sest et ta ei pruugi olla peapõhjus, aga ta aitab vähem ägestada seda olemasolevat urtikaariat. Ja siis võidume me ravimiteni. Urtikaaria esimene ja põhiline ravim on antihistamiinikum. Ja esimene valik peakski olema siis, tõin välja kohe, teise põlvkonna antihistamiinikum, see tähendab need nii-öelda uuemad. Esimese põlvkonna alla kuuluvad siis need meie vanad sõbrad suprastiin, dimetrool, taveküül, miskit oli veel, läks juba meelest ära. Aga taveküül on peamine see, mis meil praegu hetkel kätte saadavan. Need ei sobi urtikaaria raviks, ehk nad ei ole soovitatud urtikaaria raviks praegust ravijuhiste alusel. Ehk et peamine probleem on selleks see, et nad põhjustavad kesknärvisüsteemi häireid. Nad küll tekitavad unisust, mis mingil perioodil soovitatigi lausad, kuna inimesel on väga tugev sügelus, et lasta siis õhtul võtab taveküüli, et siis on ta öine uni rahulikum, aga oh ei, kus sa sellega? Viimased uuringud näitavad, et tegelikult selle taveküüli foonil inimene jah, just nagu jääb nii-öelda kergemini magama, aga see tema uni, selle une kvaliteet ei kannata kriitikat. Mis tõttu praegusel hetkel kõiki neid ei taveküüli ega teisi urtikaari eriti kroonilise vormi raviks ei soovitata. Ja kasutame siis meie nii-öelda teise põlvkonna antihistamiinikume, mis meie Eestis nii-öelda turul olevatest preparatidest kõik on täiesti sobivad. Ja neid 2 nädalat ühte järge. Ja väga oluline on patsiendil rõhutada, et antihistamiinikumid tuleb võtta iga päev. Antihistamiinikumi toime on oluliselt parem, kui teda võtta igapäevaselt, võrreldes sellega me võtame ta vastavad vajadusele. Ehk et ära hoida kupla on oluliselt lihtsam, kui kupla on nii-öelda tekkinud kupla ja sügelust maha suruda. Ja kui nüüd siis 2 nädalane ravi litsenseeritud annusega, ehk siis tavaliselt nii-öelda ühe tabletiga ei aita, siis tuleks doosi tõsta. Ja antihistamiinikumi doosi, nende teise põlvkonna antihistamiinikumi doosi võib tõsta kuni 4-kordseks. Ehk et kui meil 1-kordne annus ei aita, siis soovitatav on võtta 2-kordne annus, 2 nädalat ravi ka ei aita, tõstame ta 4-kordse annuse peale. Väga sageli tuuakse selleks, ka meie enda kolleegid toovad välja, et seal võikid tekivad kesknärvisüsteemi kõrvaltoimed, võivad tekida kardiotoksilised kõrvaltoimed, siis nendel preparaadide, mis meil hetkel turul on, kardiotoksilisi kõrvaltoimeid kuni 4-kordses annuses näidatud ei ole. Ehk siis me ei räägi nüüd nendest esimese põlvkonna preparaadidest. Kesknärvisüsteemi kõrvaltoimeid, spikerdan, et meil teile mitte valetada, on niimoodi, et nii madalas kui kõrges annuses pilastiinil ja loratadiinil ei ole näidatud kesknärvisüsteemi kõrvaltoimeid, ehk siis need ei tekita ei unisust ega muid häireid. Ja desloratadiin ja levotsetirisiin normaalses annuses ei tekita samuti unisust, kõrgemas annuses võivad tekitada unisust, aga ei pruugi. Ja järgmise etappina tulevad siis cetirisiin,
mis siis väga sageli võib anda unisust nii tavaannuses kui siis kõrgendatud annuses. Sellest tulenevalt kõik nii-öelda nii täiskasvanud kui lapsed tegelikult peaks olema ühtemoodi ravitud. Samamoodi lastel tõstame annust ühekordsest annusest kahekordse annuseni ja vajadusel neljakordse annuseni, aga siin tuleb arvestada kehakaalu. Ehk see üks annus lapse puhul ei ole sama, mis täiskasvanule, vaid tuleb võtta kehakaalu põhiselt. Ja praegusel hetkel nii-öelda juriidiliselt korrektne slaid, kuidas meil on lubatud kasutada antihistamiinikume, siis tegelikult on siin mõned preparaadid, mida ilusti saab väiksematel tegelastel samamoodi kasutada, kus meil on siis tilgakujul ja me saame neda annustada täpselt vastavalt sellele, palju lapsele vaja on. Tõin välja ka selle alumise taveküüli, mis nii-öelda ravimiinfo ütleb teile, et te võite kasutada alates 3. eluaastast, kordan veel kord rangelt ei soovita. Kui nüüd need kaks esimest astet antihistamiinikumide kuni neljakordse annuseni välja, ei ole teile efekti andnud, siis tegemist on nii-öelda raskema urtikaaria vormiga, mis vajab lisamiseks siis nii-öelda uute tugevamat ravimit. Ja siin on siis nüüd kolmandas astmes meil kolm valikut. Meil on Montelukast, Cyclosporin A ja Omalisumab. Omalisumab on anti-IgE, ehk siis IgE vastane monoklonaalne antikeha. Selle kasutamiseks ei ole vaja määrata eelnevat IgE taset, ehk siis tegelikult urtikaaria puhul ei ole siin oluline, kas tegemist on madala IgE või kõrge IgE-ga. Omalisumabil on väga hea ohutusprofiil, väga hea efektiivsus, ehk siis selles mõttes ideaalne ravi raske kroonilise urtikaariaga patsiendile. Cyclosporin samamoodi hea efektiivsusega. Tema puhul on mõningatel juhkudel ei ole kõigile patsientidele see sobiv, arvestas tema kõrvaltoimete profiili. Ja Montelukast kolmanda valikuna on siis hea ohutusprofiiliga, veidikene kehvema poolsema efektiivsusega, ehk siis temast võib-olla nii palju hästi kasu ei ole, küll aga on ta näiteks väga sobiv näiteks sellistel patsientidel, kellel on pseudoallergiad, ehk siis need histaminergilised reaktsioonid ja kui on ka kolineergiline urtikaariat, ka siis on näidatud, et väga hästi toimib. Ja all kursiivis on glükokortikoidid. See tähendabki seda, et tegelikult kroonilise urtikaaria korral ei ole glükokortikoid ravivalikuks, vaid on valikuks ainult ägenemisel väga lühiajaliselt ja siis ka palun soovitavalt täiesti sellises tugevas annuses, ehk et vähemasti milligramm pro kilo. Ja kui on äge urtikaaria, siis on glükokortikoid omal kohal ja samamoodi lühiajaliselt maksimaalselt 10 päeva. Ehk siis patsiendid, keda meie oleme näinud, kus on saabunud meile 3-4-kuilse kortikoidi ravifoonid, et see on natukene kurjast nende tervise suhtes. Ehk siis veel lühikese jutu lühikesem veel lühem kokkuvõte on siis see, et urtikaaria on nuumraku haigus. Nuumraku haigus tähendab meile histamiini ja raviks tähendab meile antihistamiinikume. Diagnostilised uuringud ei ole ulatuslikult kindlasti mitte vajalikud. Allergiat kroonilise urtikaaria tagant otsima üldiselt ei pea. Ja kui nüüd on siis ravi alustatud antihistamiinikumiga, siis julged tõstke seda annust kahekordseks kuni neljakordseks. Ja kui sellest ei ole kasu, siis suunake patsient nahaarstile või allergoloogile, ehk et saaks alustada siis tugevamat ravi nii-öelda raskema urtikaaria tõttu. Ja kõige olulisem, mis tuleb alati patsientidele öelda, see haigus läheb üle. Ühtegi urtikaaria patsient ei ole veel siiamaani nähtud, kelle urtikaaria elu lõpuni püsima jääks, et see läheb kindlasti üle. Aitäh!